Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыҡтар сығарылышы, студияла Лилия Әҙелбаева. Тиҙҙән яңы йыл байрамы етеп, оҙайлы ҡышҡы каникул башлана. Шыршы, гирляндалар, бенгаль уттары һәм башҡа ялтыроҡтар янғын хәүефен арттыра. Шуға күрә өйҙәргә янғын иҫкәрткес ҡорамалар ҡуйыу, ут, электр, газ ҡорамалдары менән эш итеү ҡағиҙәләрен теүәл үтәү мөһим. Сибай ҡалаһында яңғын хәүефһеҙлеген тәьмин итеү маҡсатында 2 көн рәттән махсус рейдтар ойошторолдо. Сибай ҡала хакимиәте башлығы ҡарарын тормошҡа ашырыу һәм Торлаҡ 2020 янғынды профилактикалау операция сиктәрендә үткәрелгән сарала граждандарҙы һаҡлау идаралығы, полиция, ғаилә көньяҡ-көнсығыш районара үҙәге, Башкирэнерго, газ өлкәһе хеҙмәткәрҙәре шәхси йорттарҙы, күп ҡатлы өйҙәрҙең фатирҙарын тикшереп сыҡты. Рейдта күп балалы аҙ тәьмин ителгән яңғыҙ йәшәүселәрҙең торлаҡтарына айырым иғтибар бүленде. Тикшереүҙәр барышында электр приборҙарын, газ ҡаҙанлыҡтарын һәм плитәләрен ҡулланыу ҡағиҙәләре тупаҫ боҙолоуы асыҡланды. Ҡаланың 45-нсе янғын һағы ҡотҡарыу часы начальнигы Радмир Батталов әйтеүенсә, уларҙың эшмәкәрлеге янғындарҙы киҫәтеүгә, кешеләр сәләмәтлеген һәм ғүмерен һаҡлап ҡалыуға йүнәлтелгән. Сөнки янғынды киҫәтеү уны һүндереүгә ҡарағанда күпкә еңелерәк. Кисә һәм бөгөн яңғынға ҡаршы профилактик сағаралар уҙғарыу маҡсатында социаль яҡтан хәүефле ғаиләләр тикшерелде. Асыҡланған етешһеҙлектәрҙе бөтөрөргә тәҡдим иттек һәм иҫкәртмәләр тапшырҙык. Һәр йортто ут ғәрәсәтте, төрлө бәлә-ҡазалар урап үтһен. Яңы йылды яҡшы кәйеф менән ҡаршылайыҡ, имен, сәләмәт булайыҡ. Гөлдәр Кадаева, Виктор Краснов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай үҙәкләштерелгән китапханалар селтәренең тыуған яҡты өйрәнеү модельле китапханаһында йәмле биҙәктәр түңәрәге эшләп килә. Бында төрлө ҡул эштәренә өйрәнергә теләүселәр, оҫталар да йыйылып матурлык серҙәренә төшөнә. Коронавирус пандемияһына бәйле хужабикәләр түңәрәккә аҙлап ҡына йыйыла. Ошо арала килеүселәрҙе оҫтабикә Ғәлиә Арғынбаева ҡул эштәре серҙәренә өйрәтте. Битлек тегеү буйынса оҫталыҡ класы уҙғарҙы. Ғәлиә Йыһанур ҡыҙы ҡул эштәре менән күптән шөғөлләнә. Һатыусы, дауаханала хужалыҡ бүлеге ярҙамсыһы булып эшләгән ҡатын хаҡлы ялға сыҡҡас та йәш саҡта үҙләштергән тегенсе һөнәре серҙәрен иҫенә төшөрә. Бәйләргә, сигергә лә маһир. Жилет, кофта, шәлдәрҙе бәйләү уның өсөн бер ни түгел. Шулай ҙа уның күңелендә иң ятҡан шөғөл ҡорама ҡорау. Ул бәләкәй генә тауар киҫәген дә, еп һүрендеһен дә ташламай, һәр нәмәгә ҡулланыу таба. Ластуфтылар совсем юҡ. Барды ей барамда. Бына бер яғы бына бер яғына ниндәй любой кәнһалдағы да була. Кем нисек теләй. Бына бында ҡайыннары үҙем әҙерәк ҡалғандарын ҡырҡып ебәрҙем. Ҡайыннарын артып ҡалғандарын ашайтып, бер нисә ҡат һалып, өҫтөнә ашайып тегеп сығам. Бүллә ҡабис һалаһында бына яҡынайтып ишше тегеп сығам. Ашайтып тегеп тик бараһың. Оҫтабикә элек ҡул эштәрен журналға ҡарап өйрәнһә, хәҙер бөтә яңылыҡтарҙы интернет селтәре аша белә. Үҙенә кәрәкле материалдарҙы ҡарай һәм өйрәнә. Битлекһеҙ урамға сығырға ярамаған ваҡытта ул түңәрәккә килеүселәрҙе күп ҡулланылышлы битлек тегергә өйрәтте. Һеҙгә мин хәҙер ауырыуҙар бик күбәйҙе бит инде, шуға һәр кемгә маска һатып алыу возможно. Ҡартларға, например, юҡ инде. Шуның өсөн һеҙгә ХБ-нан, хатчыты бумажный тканьдан маска эшләргә әҙерәк күрһәтеп үтәйем дигәйнем. Икенсе дәресендә нисек эшләргә биш күрһәтермен. Ә быныһында бына любой тарелка алдым, любой циркуль менән һыҙып 25 диаметры. 25 шуны шунан ошайтып һалабыҙ да уртаға бүлеп. Хәҙер ошо йырҙан әҙерәк тегеп, строчка двойной эшләйһең дә, 1-4 сантиметр ҡалдырып, двойной эшләп, и тегеп сығаһың аҙағына тиклем. Шунан мына ҡырҡаһың. И ҡырҡҡас тегеп сығаһың. Шуны ҡырҡаһың, и шуны әйләндереп, баяғы тишек ҡалдырҙыҡ, шуны әйләндереп эшләһәң. И шайтып бергә сәйнетеп килеп сыға битендә, и бына ошоно һымаҡ маскалар килеп сыға. Резинкаларын теге одноразовыйҙың резинкаларын ҡуйҙым. Экономичный булған дип. Кейеп күрһәтәм, бик удобно.
Корама корау, бәйләү, сигү менән булышкан Гали Аргынбаева балаларын, ейән-ейәнсәрҙәрен тәмле татлыман һыйларға ла ярата. 2018 елда ул баш ҡалала үткән ҡул эштәре конкурсында ла ҡатнашҡан. Егәрлек ханыма һәр ваҡыт шулай ҡулынан һөйөнөп, матурлыҡ тыуҙырып, тәжрибәһе менән уртаҡлашып йәшәүен теләйбеҙ. Гөлдар Ҡадаева, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Республика башлығы Ради Хабиров яңы йылды байрам итеү тураһында мөһим яңылыҡтар еткерҙе. Башлыҡ ҡала ауылдарҙа боҙ ҡаласыҡтары һанын арттырырға ҡушты. Был халыҡтың күпләп йыйылыуына юл ҡуймай. Майҙансыҡтар 10 декабргә әҙер булырға тейеш. Балалар баҡсаларында яңы йыл иртәлектәре үткәргә мөмкин. Һәр кем үҙ төркөмөндә генә йыйылыша һәм унда ата-әсәләргә ҡатнашыу тыйыла. Ресторандарға яңы йылда тәүлек әйләнәһенә, ә каникул көндәрендә таңғы сәғәт 6-нан төнгө 2-гә тиклем эшләргә мөмкин. Әммә улар санитар-эпидемиологик нормаларҙы һәм ҡағиҙәләрҙе Республика сәүҙә министрлығы тәҡдимдәрен теүәл үтәргә тейеш. Ата-әсәһе коронавирус менән дауаханаға оҙатылып, балаларын ҡарарға кеше булмаған осраҡта ғаиләләр республиканың социаль приюттарында мөрәжәғәт итә ала. Унда балаларҙы ваҡытлыса ҡабул итергә әҙерҙәр. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Улар менән мин Лилия Әҙелбаева таныштырам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушығыҙ.